สวัสดีครับ le awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Visalia lo chehˇ ve, Visalia California lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ loꞈ e ve yoˬ le. Yawˇ hui chi hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ cehˬ ti peuˬ leh awˬ hk'e, kaꞈ teˇ caw hk'e oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui a sheh k'aˬ hk'e leh teˇ hkui awˬ ha htawnˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, 2018 gaˬ ve le teˇ pawˆ, nyi yawˇ hui hpaw pawehˇ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hkui awˬ hk'e chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le, chi hkui k'aˬ hk'e tuˬ ve le, a sheh k'aˬ teˇ hk'e hk'e oˬ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ maˇ heˆ, chaw kaꞈ Laˇ huˍ Baptist le, Visalia awˬ hk'aw ve Laˇ huˍ Baptist Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ moˍ yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ moˍ cawˬ law le, suhˍ moˍ hiˉ moˍ hk'e cawˬ law. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ ve chaw aꞈ kehˉ bon moˍ maˇ ve awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve 860 g'aˇ hk'e cawˬ ve law le. K'o, ha lehˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le g'a mawˬ g'a hpaˇ mawˬ taˍ leh, shehˍ yawˇ hui ve paˇ ve k'o, hkawˇ kaˇ ha mawˬ hpawˇ ve le. Hkawˇ kaˇ ha mawˬ hpawˇ ve. Teˇ hkui cehˬ k'awꞈ dawˇ ve a sheh nawˬ meuˆ ve, teˇ hkui cehˬ kaꞈ dawˇ leh nawˬ kaꞈ meuˆ leh pawehˇ te chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e bon yehˬ le Baptist awˬ moˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ moˍ, caˍ buˉ awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e laiˉ moˍ cawˬ le, Naˍzaˍrehˆ awˬ moˍ le, Hkriꞈ awˬ moˍ hk'e laiˉ moˍ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ hkui yawˇ hk'awꞈ cehˬ ti peuˬ le, hk'awꞈ cehˬ ti peuˬ ve yoˬ. Hk'e teˇ mehˍ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˇ laˇ.